mai le atu pulanga I le atu pulanga I siti ai lo usua whamanu malo. Nei vaenga le afiafi ia tamau e sila fia mea uma. Mātou tu ina atu le taliu mai o lau au whai ngā luenga mo utangata I la le whātua tua. Mātou whesangisangi ia I mo mātou whe oia I le winga o la mātou Taulaga Afiafi. Ia ngalelei mai la uafio pa I mai la uafio ma. Nawa mai le nganga pa ia. Taita ina mea uma mātou te whaia I watu mea uma I louvi inga. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Ona o Yesu. Amene ma amene ma amene. Fatalo farsuafa manu malo Yesu Keriso lo tātou wali ima lo tātou whaola I le ainga o le whātua. Le ainga fo le Taulaga Afiafi le nei vaenga o le afiafi ina watau mai tiu te mawhaiva mga aluenga. Sa whaafia ngai male. Si o tātou wainga, ia malo le tau. Ia malo fo e ngā lue, malo tautua. Fea lapa le mea sa e ngalue ai nei wa e taliu mai, ia, taliu mai male fia male oli. Mo moli o tātou loto e whai ma Taulaga Afiafi, mea umai tonu ia te I tātou wha manulu suafa o lo tātou matai o I le langi. Anga le leile atua I au polo kalame whai ua le nei afiafi. Ai, iei wha manu ianga le atua, ma iei le anga le leio le atua, a o tātou wha soa I la na fionga. Ia whatalo fo I le sunga I le whatonu, le ngata fo I leo tātou ofisa tūtutonu. Hallelujah, ia le Global Kingdom, hallelujah le sunga I le whatonu vi ia le li, ia whatatou whatalo whatu fo ia se umanu whangai. Talenga ia fiso e pefo whawhia ngai ma tātou wheiloa I le nei vaenga le aso ia o kani whamanu ianga le atua. Hallelujah il manuia o le atua I el pa I le atua ia te o lo tō o maua mai nei whasalaunga vea fo nei tu aso whatalo whatu ele whainga malanga. Hallelujah ale ekalesia ale lo whatu noa I tutonu o pua le au malanga nanga I mai Samoa a wale aso maliu ma le aso to e tu e whamuna tuina ia sa whai lotu whatasi e tonu popua Amerika Samoa. Ia talo ili atua. Hallelujah. O lana whetalainga e whaalongo I El Savili. O lana whetalainga e malua I le matangi. Te mu ngā luenga whaasalavei. A le olo leanga whaasalavei whai ngā malanga le whanau le atua. E te mu I suafa o Yesu Keriso. Sau mea uma e to e taliu mai le whainga malanga po le aso atai au po le aso whareile ia au o manu I le anga le leisi si le ese o le atua le taliu mai e lo whātu I le hallelujah ia bishop hallelujah ati malatawai Elia esera I le anga le lei whamnu ia atu le atua mai atu mauru whau unga le atua I si o tātou tama ia anga le lei atu mo o utohu le nei ia fiafi. Maus tu se whaamaros ia I nei tu aso I le lua le tupu alom tau pue wha ia e tele ni wawenga na whai pe lima e wawenga na e whai ai hallelujah na e whai ai Elisaia praise God I to tonu le tusi lea o mui le a matato whela mara me ngata mai ia whai whaamarianga ia te oe au le Taulaga Afiafi na maua le lua le tupu mtau pue wha hallelujah. Ia la watu le tala mua lea o vavenga na whaia Elia. E tele vavenga na whaia Elia. Aingo le tu tato iei le vaita ura toi tu. There are so many miraculous miracles that Jesus done in our hands. Wa mai le atua I o tō lima mo tato le pule male mana tato te whaia ai ngā luenga. Hallelujah. Tau whaalonga le upu le pule male mana power and authority, the authority o le upu le ta o le pule ele ai astasi tangata ave wana o le atua. E se a pule I e whaila lang nei a le pule le tauta le pule male mana o le tangata e tautala I mea wha le atua. Tautala I le whaatua tua, tautala I le talitonu. E wha manuia mai le atua I mea umalawa.
Ni ia le ali. Mawai atu le toe tū. Lua whetausanga o mawai ia le o mai ia i le nei afiafi o lo tāpena i tātou polo kalami. Olo o iai le mana o le toe tū, le mana o le manu maalo, le mana o le file, mu le mana whaiva benga o le atua. Tātou te soli ai ngata maakarawa. Wow, praise God. Ia, o le tusi lea, o le tusia. Hallelujah, lua le tupu alom ta upu e wha. E talano o le wawala au ia Elisaia lea maa le tasi soo o le au profeta o whapea mai uoti lau au auna o lau tane wa esi la fia fo i sa mata o lau au auna i le li. Ua sau le ua matou ai ta lafu ai o le ana ave ia utamatane e to alua e fai mona polonga o ka karo fai se le manai o le onga tia o ea. Hallelujah. I ele meta ua e se le manai o lo faro. Limitation is an invitation. Limitation is an invitation. Umalo alo malo siwa limit. Anga ile nganga ole tua. Wala au ile ali. Wala au ile ali. Taimi uma fa popo mai wala se me te mafaya wala au ile tua. Keep on calling to the Holy Spirit whatever time. No winga tau tato wala au ile ngana wenga le nganga pa ia fa mole. Limitation is an invitation. E mafuala wala au. Ono wale ai se me te mfaya. Wale ai se me yoli. Wale ai se mea. Hallelujah o yese poto ya te oe. A esel mana yoro tatou whatanga o le nganga o le atu. A e tala noma ya te oe. Fe soa soani mai ya te oe. Fa manuia le atua. Wale ua hokil whakamaloa. Sa wha moe o le ulu o le hainga. O le tamā o le hainga. Sa whalangolango i el tina. Amene. Pio nā taimi halu le tamā ngā i le atua. Hallelujah. Wasa le eise au ngā pia e tau le eise tā ua te lo tina. Pea tātou whalangolongo le tuspaia. Hallelujah. E le ta ua se ngafon tina. Pea tau son tina. Ai se vanga tina ua. Te le me u whai e le atua i lona o langa. Vi ia le lei. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Vi aleli. Ele le atua. Ele le atua. Ia le la. Ua wala au le fine. Ua o tilo na toru ai ta lafu. Ia leo se ai ta lafu na whama itele. Tina ha. Rono winga po tupe ia na tapa atu ia i tina il tama. Ia. Vaila na whasoa o na halu le ai ta lafu mai tangata le apo le mau oa le. Uotil ta maloa. Ia e whapena o na tonga fiti poto mai e le tangata lea e ana le. Na ai ta lafu ai siti na malona a inga ua maliu. Ia lea ua. Walu ilo ia e sa ia e selmana i o le sa o le tangata e te alu iai. Ia e whaafonga mai fai fe au atu tangata atalatu sesio lau e kalesia. Au iei se tupelelei ale i fui stupe mana ia. Ia e telea awala ese. Ina ia tafe whaamanu yanga ai sili lo tātou wa ai i wa venga. Male matautia o le atua. Ele lei le atua. Praise God. Mais fino oti lau o ona. Wa esi la fia fo ina matau. Mana ia a. Maile mana i o lo tau sa fia i taimi o le atua. E ngai oi mai fo i whaamanu yanga le atua. E wina o le fafine la e alo au ta pena e le atua. E va ai i va venga e tilo i va venga e fa asa. Hallelujah lo na fatua tua e le ngata i lea. Ta mo e ma avele afi. Running with fire. Hallelujah. Or let yourself as a carrier of the fire. Avelo utangata ma avelo utangata o se avele afi o le nganga pai.
Mana whaporoka lame le atua o whele me le whelu ai ei le tangata tātou te lopo whele me peteanga sa e sifo mātou matonga sila fia I tātou we le atua. Fe ave ai foi o le atua e peo le tala le atua ia Mose ia e manatua le ala na ou taita I mai ai ou tou le ala mai ai kopito. Na ou whaatinga ina ia te ou tou na ou tofo ia te ou tou. Po fea o iai o tau loto. Si sila le atua e fia iloa e le atua le loto le nei fafine. E le so na halu solo le fine. E ui na ua maua ia I nei fafita uli pei o le teimina ua tau mai ale to to ngia le ai talafu. To lualau whana ue atu sa o ayo. Vaila le ua ta moe atu le fafine. Vai lale wa alwatu le fine, lale wa savaliane, lale wa feiloa ima Elisaia. La wa fatino faalia Elisaia le manaonga. Hallelujah, praise God. Awa saule wa matou aita la fuai. Ole na ave ya ole ana ave ya utamatane to olua. E fai mona polong. Atalo fai mafatia le tina. Mafatia sitina aisa to lua ta mai te ale mana o te malo ava to atoa ta mai te to tongi ele ai talafu. I ele lo wainga o fe au o tato I hallelujah I savaling matata o le toi tu o Yesu. O le mana onga le ia toi tu mai o tato loto I le oli mai ia tupu o tato loto I whaamanu yanga le anganga pa ia. Ia tu tumo o tātou tangata ma ia o tātou tā pātu lia I le tata. E alai o tātou loto whaana nau atu I le atua e ala I le taita inga le anganga pa ia. Alofa mai tātou te le mawhaia semea. O I tātou o tangata angasala. E manatu mai le atua I te oi. E manatu mai le atua I te a. Pe afai o oi o le tangata I te whaamua le atua e whaafta ili whawhine wala na whaamua o le tangata o le atua. Whaamua e le whawhine le tangata o le atua. E wina e alu e aita alafu. Pad o lana whaitoto a mua le ua ia tatala. Hallelujah. O le tangata o le atua. O lana ai singa mua alea o le tangata o le atua, o le ata o le sa ili atu I le atua. O le ata o lona talito nunga o le tangata le sa au auna I ai lona to olua. Hallelujah. Lea e tatau o nā alu atu I ai pe maua sana fisosohana. Ele e ni tupe stele le tangata o le atua. Ele e ni tupe le tangata o le atua, ele va pena whaiani pe leti a. Pe whaiani ani mea maua ini tupe I le atai. Aia, le angara tangata o le tu iluma o le atua mo le nu. Tu iluma o le atua mo so o le au perfeta. Mo so o se tasi o mo mia se fisosoan. Ia leli. Praise God. Sei ta mal foi upule elua. O faiatu ona faiatu leo Elisaia ia te ia. Se a e se mea o te faia ia te oi. Ina ta umaia ia te au. Pe se a se mea o ia te oi lo fale. Toi va fonga mai. Ona faiatu leo Elisaia ia te ia. Se a e se mea o te faia ia te oi. Mana o mia Elisaia le. Mana onga le tangata. Alu malo mana onga malo taltonu awane I efete patepa. Alu malo taltonu e anu le tangata o le atua. Alu malo fatu atua ele ini tupe ele ini o al tangata o le atua. Aia e taltonu e au mai ai se fisosoani. Hallelujah, praise God. Mai le nganga pa ia. E taita ina ilo mafau fau malo loto. Tele me fa pe tupu, o te pole vale. O te vevesi vale. O te vava ai vale. Aya, taula I lauwa ai. Hallelujah, praise God.
I la le whātua e te wa ail tangata o le atua. Ave I ailo mana onga. Po le ase tali al tangata o le atua. Le ufisili mai, le ase me te mana o ia. Hallelujah. Sea e se mea, oi, hallelujah, le ina tau maia ia te au. Pe sea se mea, sauilunga sea e se mea o te whaia ia te oe. Ia le ua umana whai ai tala. O oe la volo umana onga. O oe ua usau maro utala tonu e te whai. Fisoa so ani mai. Io upua puanga. Talo whai sia ufana utama. A whai ele maua. Ole a le tu maula mātou maaftanga. Ole a ave le tangata na mātou aita lafu ai. Amen. Amen. Mana ia lo wiloa alu I tangata. Aise o tātou umo tangata aita lafu. Io tātou ilo atu ili atu ai fisoa so ani mai. Hallelujah. Ia tātou aita lafu. O I tātou tangata aita lafu. O te tongi ele atu a tātou aita lafu. O le mana o eto a mai tātou tonu. Tongi le totolo na lo pele o Yesu Keriso le ola ma le soifua. Hallelujah. Praise God. Te ase meu te whaia mo oe. Pi ia le ali. Ni whaalongo le tali al tangata o le atua. Inata umaia ia te au. Pese ase mea. Mea o ia te oe I le whale. Le ase mea ilo whale. Ni ia le atua. Le ase mea o ilo whale. Le ase mea na ia te oe. Tato I eile I tu lilo whale anganga ma le whi aua le atua moli moli. Taulaga Afiafi. Le ase mea o ilo whale. Hallelujah. Te le tau sa I le te lo tātou te tautala I le upule se isu e se mea ave ela utama le au aso na lumana I manuia. Le te mana o ave le whale o le istangata. Pete ave I o uso po o tuangane po o Angos ma o Ansis. Lai New Zealand, lai Australia, lai Amerika. Hallelujah. Praise God. Ai le o fai mai tuspa ia o le ase mea o le whale o lo uso po. O le ase mea nae au tu iai o lo I to tonu o lo whale. E mana o mai ia te oe, mana o ia te oe maise oe le ata li ma le awhawhine o le atua. E te le whaalangolango I se isi tangata. Hallelujah, whamaisi tangata e awela o whanau e. Su e maise lato o lumana. O le lumana I manuia o lau whanau nai o lima. Aisea e te iloa le atua. E te tatalo I le atua. O te mana o wawe pepe atua. Tele mai tupea I se o wainga. Tele mai whamanuianga I se tangata o lo wainga. I tatia. Ui oi le ala e te iloa. E te le to e mawhatia muli muli ai. A e alu le tangata e te mawhatia muli muli. Au matuspa ia e maalaia I luma o le atua le tangata. E whaalangolango I tangata, e whai le tangata mona lima tamatau. I ia leli. Se ase mea oilo whale. O lai mo mea po le ase mea oito tonu o lo roto. Tonu o lo whale anganga. Kai mana o mea. Mai le whawhine. Se I whalango mai le tali le whawhine. Ele ai se mea na alau au no fini. Oilo fale. Ua na o le whangu suau ulava. Ke lele mea aha. Whamai ele ai se mea na o le whangu suau ua la tatia tiai. Songa ponga ele iloa ele lopa tua whao ngā ar whangu suau. Tele leo tātou a. Hallelujah, tātou te talanoa I le nganga pa ia, mala au le nganga pa ia, hallelujah, aia tātou te le malama
I le whaongaina o le anganga pa ia ma le fio mai o le anganga pa ila le taimi e saua i le anganga pa ia le taimi ino i le anganga pa ia ia te tatou. Fine le fine nuti mamoia lona loto. Wa ia i puapua ngā. E walu sao fo i le me maua i le tali o lona mana onga. Wana i loa o le au nā le atua. Amene. Ia e loa ona e tūma e loa ona e whaonga le anganga pa ia. I loa lo musu i le anganga pa ia. Mua tau tala i le anganga pa ia. Ia tahi loa ina ia au mai i le atua lo na mana. Haleluia. Anganga pa ia. Toa fi malia i mea umatate whaia. I ia leli. Ea se mea o ilo ufale. Pa maiti na ele se mea. Na o le fangu sua ua ala i le whare. Oka. Te lele nei mea i lumo o le tōra tato wai nao. Nao sila mea. A o le sila fanga ale atua. Oh. Haleluia. I sili atu le mea ua ia te oe. Matua ova atu nailo lea. Nailo le mea e te tauna iai. Wa ova le mea lai lo fale. Fai mai o lai ele fangu suau. Tato sa ili fua inisi mea. Sa ili fua inisi tangata. A o lai ele fau unga le atua i lo fale. Te ele maua i ol tau fale. O ele maua. A o to tono lo fale fale anganga. O lo o fio i le anganga pa ia. O lo o fe mali wa ia i le anganga pa ia e whātalitali a te oi. Upu. Ona whai matua i lea o ia ina anuia. Ia eno ipu i tua o tangata uma. Ua lata mai i a te oi. O ipu lesu sua. Aua le ititi. Tano i le ipu. Tano i tangata lai wherulua i o toftafa. Le ui mau le whangu sua. O le il whangu. O le whangu ngā ina nei o le whangu. E te tufa hatu lono winga e te aru e utu le sua ulea i to tonu o whangu. Le mana umia ia i whamanu ianga le atua i loto taitasi te pā iai. Te whamanu ia iai. Haleluia. E te whamanu ia i lea tangata male. O le atau whangu lai ngao. Haleluia. Whangu lai ngao e le aiseo, e le se whamanu ianga o iai. Haleluia, na tawa le solo o tangata lata ne ia oe. Halu e wawai. Tae umamai. Na e sau oilea. Ia leli. Sel whaingo fie a. Sel whaingo fie ina o ta tala lau whaalongo o lai lau whale. E tele tau walu i se mea. Waila e tele o ai tala fofo il whaifia au. A o ala o lea tua oka. E matua tele malele mawhaitaulia. Ala o lea tua mo oe te whasoa i se mea o ilo lima. E whai mataui o lau ai tālafu. Tātou li pēra tāporo karau. Oe upe wha. E ulu whale ane. Ia e pupuni le whaitotoa i o tua. Matua o au tama. Ile ele lingi atu i nā ipu uma matu ese le uatumu. Whatinonga ngā ruenga. Oi tono le potu. Ta puni le potu, ta puni le whale. Puni le whaitoa. Tangolo le whatu. O le ata o lo walu i nofo le lei whaise ta talo. Wa sa ili le ali, praise God, ina ia puna le nganga pa ia ma ia tafe mai le nganga pa ia. Fai ma fe soani ia te oi. Hallelujah. E fai ma fasili ngā malosi ia te oi. A o e ia ili tau ave ina o le fasoa ina o le fangsuau. Le o fai. Fa mai tapuni lo wafiafi. Hallelujah. Tile tangata yo ia afiafi tapuni se me te tapuni ai fuana afiafi faini au fon tatalo. E mana ia fo le tangata la sa ili ma me va pena. Ai le se me te tau
oe o le faitoto'a o lou loto tapuni auala toe mafaufau i se mea aua nei e toe haleluia loto ita i se mea aua nei e le whaamangalo i se mea aia tapuni aia utu ai e le whangu ua o le ata o lou whaatumuina o whangu ia ngao tele le anganga ngao i autu aftafa lau ngā luenga au ta alonga lou fale tafa lou fale anga ia tu ai me tele tono le kalesia tele fangu ngao tele fangu ngao na ai aleluia tele fangu ngao lai ai haole mana onga utu fia ia tutu utu fia o lau fa malosi malau fa malosi fa manuia ai lea nganga malea nganga vi ia la le tua inga lue ngatato te faya fa manuia le tua ia tua e te le masar sala o wana i faya se mea ma le masar sala ma tu sia Jakopo haleluia mata upu mua al fa pelima ma le ono ma ai le se poto ia te o sa ili le tua lea tina mafatia no loto sa o tangata o le atu awane e faia male masalo salo awa o tangata e sau male masalo salo ne ifa pe o yana te maua se mea mai le atu so se taimi e masalo salo wa e fale nga le wing o le fatotu wale nga ato o le fatotu o matua fale o nga ina lo fatotu Nieleli. Praise God. Lewa alu le tina fatino mea uma. Le fatumbuina o fangu. Ato o mare pungana ila na fatau lea. Se wa fonga mai. Ona aluane ai lea o ia ua pupuni le faitutoa. Ona tua maluma. Ona tua matua wana tama. Ona la au mai ai lea o ipu i ate ia. Ona lilingi atu ai lea e ia. Ua tutumu ipu. Ona fai atu lea o ia ilana tama. Ia toe au mai se isi ipu i ate au. Ona fai mai ai lea i ate ia. Ele ai se toe ipu. Ona utu ai lea o le suau. Ne ua mai le ua amata na whasoa. Whasoa suahau. Mai e ta maiti ipu. I o ngā ruenga whai whatas. O mātua e whamalosi e le whanau pe whialiwa ina e le whanau. O whanau fo i he whialiwa ina e mātua. Moli maunu altusia malaki lom tau pe whao lom whaipumu. Hallelujah. O ngā ruenga lea nganga paia. O le mana onga le ia whaise ngā ruenga, whaisau ngā ruenga, whaise ngā ruenga lau whanau. Tātou uma ia ngā rurue, ni ia leli. Praise God. Whanga ioi uma tamaiti. Tāu i tamaiti manuia o le atua. Ia i lofo i tamaiti mai lo lātou i titi se ia oa ina tupu. O le alte i me wha manuia i le atua i lātou. Lātou te muli i outu langa ao. Matulanga mai o le whana ua le atua pia leli. Se le mana ia te le a. Pea whaia. Pea whai tātou te matua whalongo i le awhionga le atua. O pui a le awonga le atua. Ni ia leli. Na olo le ef. Na olo la ia le e whatumu ia me umo whai atu. Ua tutumu ipu. Ona whai atua i leo le Fele o ia ilana tama. Ina toe au mai ia nisi ipu ia te au. Ona whai mai ia o ia te ia. Ele aise toe ipu. Ke fiu e whakumu. Lea ngore whamanu ianga le mele. Te fiu e whatumu. Te fiu e whatumu. Te lore tala ia elia. Ma le fine sare whata. Wale umale suau u le whangu. Wale umale whalao ai le kate.
ai sea taimi na mataala le fafine le whaongaina. Haleluia, le taimi e tau sami e tangata o le atua. Taimi e whai e whi au seu, tau tua au na le tangata o le atua. Taimi e tau mawhatafe atu whaamanuianga. Lai ei whaamanuianga. E lei ave se o tala natu, e lei le whalawa le kata. Suau ule whang. Whatu lo matua atu. Tae mai nisi whang, whalonga tali tamuiti. Wa whang. Lai ngole atua. Oini ainga whapea, e le mwhaina E le na whaina ia te oe. Hallelujah. O lai whamalosi tina au mainis whangole ata. Whamalosi. Lale paipa. Ele uma. Hallelujah. Atingi whangu ngao. Atini whangu ele aini mea o iai. E mo mia e whatumu. Awane o tato releasing se upu. Pe tato te whapea tu se upu. Wale ei se mea. Le aila ngolo so i fua le atua o le tau lea. Hallelujah. O mea e manuia ile a inga o mea e mau o loa ai. Hallelujah. Au sauli tali ua. Wale ei se whangu. Hallelujah. Ele uma whangu ia Israel. E fiu e tai whangu. Ia le atua. Fiu e tai mai le whangu. Ia le ngu ule piko i silinga le anga o langa o i Israel. O le walu le tala o Israel ulea. Hallelujah. Le nuu a mio whaapale valea ma. Pio. I fo i tupua wewa ila ke fiu e whakumu kangakange. O ngangana le e taua o atingi whang. Le ini mea iai. Pe ia le tala iwi mamango le sa tala no iei eskeru. Tua tumu le vanu iwi mamango. Le ato le meo le iwi mamango la iau taftafa. Tele le iwi mamango. Ale mana onga whaisau ngā ruenga. Wa unga tata e te unga tāloa. Muta loa. Lele winga le muta. Le to yes whamunuianga le to umalo ina umalo. Nanga leo wa e taofia. Wa e si singa le awa. Leo o mai o le manuia. E whai atu e whai mai. Wa le ise se whangu. Tala tu spaia. Ona alua ile o ia praise God. Ona tua ilea o le suau. Ona alua ilea o ia ua ta'u atu le tangata. Ua tumu ipu. Ona whai atua ilea o ia ila na tama. Ia toe au mai nisi ipu. Ia te au. Ona whai mai ilea o ia. Ia te ia. Ele ai se toe ipu. Ona utu wa ilea o le suau. Lale utu ua le suau. Te lema whaina iei whaamanuianga o le suau o le anganga pa ia. Ai te tautala e le aise mea. E te tautala o oina. Te tautala e pei o iwi mamango o le aise ola. E te tautala i le manu malo. Hallelujah, praise God. Awa e vai malo loto e haru. Ai uane e whapea mai wa umalnu. Te lor tala Isaia a Elia na whai i le atua. O au mea na e whai na le atua wa o maa ele ngai lo suafa. Ua toea o au perfecta le to toe. O mai le atua ia Elia fitu wafe tangata ele ifa. Ale fo mai Elia wale aimas tangata. Fa mai Elia wale aima se tangata o. Ale featu. Fitu wafe tangata ele ikisi. Pe songi imuri ili vai o paala. Vi ia le atua. Utu lo mar suau. Lo no wa no for suau. Taimia e tautala whaia inai.
alu ese suau. Ele fia nofo le anganga pa ia ele me yesta ngata loto vai pala a ai fefe le ngā yoi na waungata. Ole mena waungata lo wainga yei mitate langona ile langona le ole aungata ma le musua. Alfe aua le atua ia te oe au mai tingi whang. Whaatutumu o le ata whaatumu. Walu Samuel ala e fefe ia Saulo. Aua te ile wala au mai o le atua Samuel. Whaatumu lau whangu nifu ile suau. Whaatumu ale tumu la iel pala ai. E te mauale fe meme ai. Te mauale pala ai, te mauale fefe. Te mauale me ta uale fe suru ai. Aisea ele o tumu lau whangu. Ile suau. Ia le atu. Na whai mailo uale ai seipu. Uale ai se whangu. Utu lomale. Male suau. Uale ai se toe wha manuyanga. Uale ai se toe wha manuyanga. Aisea mafua maile ola au ngataa. Hallelujah. Mafua mele vai male pongi sa. Mafua mele fa vale valeo le mafau me ume vai. E mana onga ina i o tato wola i va venga o le taimi o le suau o le taimi o va venga o le atua. La ua au mai ate i ta ua. Fai le mea o feta lai mai ai le anganga o le li. Praise God. Hallelujah. Fa wau ta pokalam fai upue e fitu. Ona alo tua i lea o ia. Ua ta uatu i tangata o lea tua. Ona fai mai i lea o ia ia te ia. Anuia ina fata watu le suau. Ile es. Ina fata watu le suau. Ile e tau i atu i le tangata ua outou aita alafu ai. A o mea ua totoe ia olai o e malautamu. Mautamu. Sele manga ia ape wape o lai alu oka. Mua lulu fine, wa umale ai talafu. Wa venga o lea tua. Wa venga o lea tua na amata meltina ia sa o tangata e alu iai. Hallelujah. Whaalongo ili upu o lea tua e o lai oe malau wainga. Whaalongo ili whai mai o le tangata o lea tua, whaatutumu whangu. Hallelujah o ngao. Tae umamai. O le mana onga ia whaisa o ngā ruenga. Whaisa tā ngā ruenga. Elena o le maua fua mai i ta o le whaau unga le nganga pa ia. A o le mana onga tāta talo tamā. Ma te le mawhaia se mea. O te le mawhaia se mea. Alofa mailo wa nganga pa ia. Tautu o lua malau o onga. Ni ia leli. Na uo mai. Na ua maita maiti, pangalea, ua saule tala e whaia ina e vai e pala ai, ua uma whanga. Hallelujah, ua uma na whaatau. Tau atu, o le tupe lena mau, alula ia tongi le eita halafu. Mea i totoe ina, ola ai o e mautama. Ola ai o e mautama. Se va enga le e fia, toe whamalosi atu. Ele uma fangu. Ele uma fangu. Ele uma fangu ngao lai pai solo. There are so many empty bottles around you. Tele le mau fangu ngao lai tatia solo. Fatali mai ate oe. Lai fatali mai ate oe. Ea, fai oe malima o le nganga pa ia e te momolina il tangata. Taua ina fai ta ua. Hallelujah. Masoa o le nganga pa. Fai e le atua. Fai e le nganga pa. Ia le mefi ina ngalo iai. Ina ia fa maina mai le ai talafu. Ni ia le li. Wa mai oe. Fia ni ai talafu e o iai. Fia ni ai talafu e pangati ai. Hallelujah. Ele toa fi le mulo loto. Pe afai o la ia le ai talafu.
Pea whai le tātou te aita lafu stangata. Wa al mele whai mai. E au mai le mea tutonge. Wa pule mai ia le mea watu. Aore mana onga. Aua le fiu ngō fie. Aua. Ne yalu alu. Hallelujah au ngā luenga. E vave give up. E vave fail. Aya. E ta taun ngā lue puna wai. Ngā lue ma le fia fia. Ngā lue whaatotua i le atu. O ia na te whaatoa ina mea ua. Fo i le atu. Le vi inga le whaatau waa ia te i tātou. Tātou mōmeni nei vaenga. O le afiafi au tātou ia i tau afiafi. O le toe tū manu malo i Yesu Kerisu. Toe tū le ainga. O toe tū tina. Toe tū le whanau. Hallelujah. Aisea. Ngā luenga le whaatumutumu lima. Aole ngā luenga e alu e foi ia i e pala ai. Foi mai loa whai mai ua. To e paua umawhang. E le uma ia te oena e tala ia sa moa por tau pitonu upo taftafa o lau whare. E le uma ia te oena e tala ia. Hallelujah. A o va venga na o le atua. Ia. La umai whangu le ngau ngau. O il tangata o iau taftafa. Hallelujah. E whawhiwhi le mualo na o langa. Pa i atu lau lima. O le winga o lau whatumu o le whangu. Pa i atu i ate ia. Whatu lai le manuia o le atua. Whatu lai le upo o le atua. Power and authority. Iei le angalelei o le atua le nei afiafi. Whamanuia atu le atua. I taurumanga o mea umalamo le nei afiafi. Sa valinga ma le ainga o le whatotua. O le taulanga afiafi. Tama, whaftai lau upul nei afiafi. Mala au i lau fio au a mātou te whatamala. Mala au i lau fio mātou te momia oe. Hallelujah, ina iau mātou māta alai. Ina iau mātou fia ai. Ina iau mātou oli ai. Mātou te atu e ao mai a tingi whangu ngao o i lātou o mamau ese. Hallelujah, ma oelo mātou atua. Ina ia tupu ai le ola ma ia iai le whaamanu ianga. E ia fo ia te oele vi inga ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Lau au aunga e tautua mo oe, i le nganga whaamawalalo, ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Praise God.